Nos ta konta ku un edifisio ku tin hopi aña, ke men ta yega su momento na unda ku kada biaha ku bo ta drecha aki, drecha aya, tòg ta yega un momento ku nos komo parokianonan a sinta huntu i sera kabes pa asina ki bisa no ban duna e edifisio e restaurashon nesesario, ku tabata un di e aspektonan mas importante, ku tabata e dak, na unda ku tabata den un situashon bastante deplorabel i peligroso, bo por bisa hasta. Ke men akinan ta na unda ku e pensamentu a kuminsá i nos tin awor akinan ta hasi 4 aña kaba ta rekaudá fondo pa nos por kumpli ku e fase aki di restaurashon, ku ta kambio kompleto di dak, restaurashon tambe parti paden, parti pafó, amplia un poko dilanti pa lokual ta trata e struktura, pues pone un tent extra pa evitá ora awa ta yobe, ke men pone sierto puntonan ku nos ta mira ku ta nesesario pa asina por hasi e restaurashon. I pa kulminá, nos sa ku awendia ya airco no ta un luho, ke men tambe nos a perkurá pa por a pone airco den full e edifisio. Den e trayektoria di añanan nos a hasi diferente aktividat i e biaha aki nos a skohe pa hasi un anochi di baile, mirando ku nos pueblo ta un pueblo konosí ku ta gusta gosa i disfrutá. I mas ku esei, nos a aserká e bandanan, e agrupashonnan musikal, pa por forma parti di e proyekto aki i asina aki den un forma entregá un parti di lokual ku nan ta risibí, ku ta nan talento. Ya, pasobra pa bo ta un músiko, no ta zomaar, bo mester tin un talento pa por hasi esaki. I nos ta masha agradesido na Tsunami, Robert i su solo banda show, Delicious i tambe Enfusion, ku ta e bandanan ku a pone nan mes disponibel pa uni nan mes na e proyekto aki, i sigur tur esnan ku di un forma òf otro, entre otro Renaissance Convention Center, nos tin DJ Vibes i nos tin DJ Edson i tambe Elite Production, ke men esakinan tabata bisa e kurpa di henter e evento di e anochi aki, ku ta bai tuma lugá dia 13 di òktober, djasabra. I bunita ta ku esaki ta fecha di selebrashon di parokia, ke men ta un fecha úniko ku mi ta kere ku hamas nos lo lubidá, i sigur pa henter pueblo di Aruba por uni pa hasi e meta posibel, no? Pa nos por logra rekaudá e fondo nesesario pa por kompletá e fase di restaurashon aki.